Khapangni swrwngnai tei swrwngnaijwksong, tini haino hai lamsok phiro. Chwng thanaio Tripurani bubagrarokni laibumano rwgwi je GK salaimani, aboni next part no chwng tini haino hai nailai phinai. Oboni swngmung tei phirokmung haino hai chwng nailai phinai, norok video no paiyasak jora nai tongdi. Haikhe obo wngkha tei part kaisa je question thanaio chwng salaikha, aboni ordek. Oro chwng puila question no nukha, naidi. Agartala ni Kunjabon Prasad sabo swnam rwkha? Abono chwng naikha hinkhe Maharaja Birendra Kishore Manikya. Next question tongo, bo raja MBB College swnam rwkha? Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Next question, Tripurani bo raja Yudhishthirni Rajsujya Joggo thangwi manjakha? Raja Trilochon. Tripurani bo raja Yudhishthirni Rajsujya Joggo thangwi manjakha hinkhe Raja Trilochon. Tarpore next question o chwng nailai phinai, Tripura bwswk tarik o Bharat Union bai jukto wngkha? Tripura bwswk tarik o Bharat Union bai jukto wngkha hinkhe 1949 bisini 15 October, 1949 Ingreji bisini 15 October. Next, bo jorao Agartala Municipality swnamjak? 1871 Khristabdo o Agartala Municipality swnamjago. Obo hai khe chwng teibo question nainai. Chini next question wngkha, naidi, bo rajani amolo Mughal rok Tripura akromon khlai? Abo wngkha Maharaja Jasudhar Manikyani amolo. Erpore next question naidi, bo bisio East India Company milip eba somotol Tripura no akromon khlai? 1761 Khristabdo o. 1761 Khristabdo o East India Company Tripurani somotolo akromon khlaio. Tarpore bo rajani amolo East India Company milip Tripura akromon khlai? Bo rajani amolo Maharaja Krishna Manikyani amolo. Maharaja Krishna Manikyani amolo East India Company rok Tripurani je milip ba harungo akromon khlaio. Rotonmoni sabo? Next question, Rotonmoni sabo? Tripura o Riyang bidrohoni ojama bokhorok wngkha Rotonmoni Riyang. Chini next question tongo, bo rajani amolo Tripura o Riyang bidroho wng? Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani amolo. Aboni ulo Jamatia bidrohoni bokhorok sabo? Porikshit Jamatia. Tripura o je Jamatia bidroho wngwi thamani, aboni main nayok eba bokhorok wngkha Porikshit Jamatia. Aboni ulo chwng next question nainai, obo wngkha, bo rajani amolo puila Jamatia bidroho wng? Maharaja Ishan Chandra Manikyani amolo. Ishan Chandra Manikyani amolo puila Tripura o Jamatia bidroho wngo. Erpore bo bisio puila Jamatia bidroho wng? 1850 Ingreji bisio. 1850 Ingreji bisio puila Jamatia bidroho wngo. Erpore bo bisio Jono Sikha Somiti swnamjakha? 1945 Ingreji bisini 11 Poush, orthat 1945 Ingreji bisini 11 Poush. Poush mane chwng oro December hinwi romwi mananai. 1945 bisini 11 December. Tarpore Jono Sikha Somiti puila achukphang sabo? Obo wngkha uttor Sudhanyo Debbarma. Tarpore khorok bwswkno naiwi puila Jono Sikha Somiti swnamjak? 11 jon siklano nawi. Khorok bwswkno nawi puila Jono Sikha Somiti swnamjakha? ba khajakha, abo wngkha 11 jon siklano nawi. Jono Sikha Samiti ni naimung tamo? Jono Sikha je Tripura o Jono Sikha Samiti achukmani ba songchajakmani, oboni main aim naharmung tamo hinkhe borokno kwrwng tai socheton khlaima. Erpore Jono Sikha Samiti rwngnok kaibwswk songchakha? Jono Sikha Samiti rok rwngnok eba school kaibwswk songchakha? 488 ta rwngnok songchakha. Erpore next o chwng nainai, bo bisio Tripura Rajya Mukti Porishod khajakha? Bo bisio Tripura Rajya Mukti Porishod khajakha? 1948 Ingreji bisini Joisto talo. Tarpore next question, Tripura o puila chamung eba khadyo andolon boro wngkha? Obono chwng tai kisa hinwi mano krishi bidroho. Tripura o krishi bidroho eba chamungni bagwi andolon wngkha bo jagao Bishalgarhni Gulagati o. Next question, puila chamung andolono police bai guli bai khorok bwswk borok thwikha? Police ni guli bai khorok bwswk borok thwikha hinkhe borok khorok sini. Borok khorok sini police ni guli bai, orthat andolono kokjagwi thwikha. Khorok sini mane chwng bwswk saiman, sat jon. Tarpore next question, bwswk tarikho chamung andolon khlaina thangwi police ni guli bai Gulagati o borok thwikha? Ba bwswk tarikho bwswk sono obo hai patimungo borok thwikha hinkhe khe 1948 Ingreji bisini 23 Asin, 23 Asino o thwinairok bo tarikho thwikha hinkhe 1948 ni 23 Asin. Tarpore next question, Titun prothani birudde choba khlaiwi bo bisio borok thwikha? Titun protha hinwi Tripura o kaisa tongo. Obo hai choba o choba khlaina thangtani bo bisio borok thwikha hinkhe 1949 Ingreji bisini Choitro talo. 1949 Ingreji bisini Choitro talo. Tarpore next tongo, Titun prothani birudde andolon khlaiwi Songduk dophani bwrwi khoroktham thwimani bumung tamo? Obo wngkha Kumari, Moduti, Ruposi. Titun prothani birudde andolon khlaiwi Songduk means Tiprasa, Tiprasa dophani bwrwirok khoroktham thwimani bumung tamo hinkhe borokni khoroktham Kumari, Moduti, Ruposi chwng joto saimano. Next, tarpore bo jagao Titun prothani birudde choba wngkha? Bo jagao Titun prothani birudde choba wngkha Khowaini Poddobil amchaio. Tabukni Khowaini Poddobil amchaio a Titun prothani choba wngo. Tabukni next question. Puila, Tripurani puila college bomo? Tripurani puila college chwng joto saimano MBB eba Maharaja Bir Bikram College. Bo bisio MBB college ni samung chengjakha, mane bo bisio MBB college ni samung start wngkha hinkhe 1938 bisio. 1938 bisio MBB college puila snamjaknani chengjago. Tarpore bo bisio Agartala Women's College chalu wngkha? Bo bisio Agartala ni Women's College chalu wngkha hinkhe 14 August 1964 Ingreji bisio. 14 August 1964. Next swngmung, hasteni bwrwirokni school puila bomo chalu wngkha? Maharani Tulsiboti Balika Vidyalaya. Chini Tripura hasteni je puila bwrwirokni rwngnok wngkha Maharani Tulsiboti Balika Vidyalaya. Aboni ulo question tongo, bo bisio Maharani Tulsiboti school chalu wngkha? 1894 bisio, 1894 bisio Maharani Tulsiboti School chalu wngo. Aboni yagulo bo rajani amolo Maharani Tulsiboti School chalu wngkha. Maharaja Radha Kishore Manikya ni amolo chini Tripura o Maharani Tulsiboti School chalu wngo. Next question, Umakanto Academy School bo bisio chalu wngkha? 1890 bisio Umakanto Academy School chalu wngo. Next question, saboni mungwi Umakanto School khlaijakha? Saboni mungwi Umakanto School khlaijakha hinkhe khe rajani montri Umakanto Das ni mungwi Umakanto School ni mung pharjakha. Next question, bo bisio Tripura Biswabidyaloi chalu wngkha? 20 September 1976 Ingreji bisio, 1976 Ingreji bisini 20 September, 20 September o Biswabidyaloi chalu wngo. Hinkhe next question tongo, bo bisio Tripura Biswabidyaloi Kendriya Biswabidyaloi hinwi gosi naharjakha? Tripura ni Biswabidyaloi Central University hinwi buphuru gosi naharjakha hinkhe 2007 bisio. Next tongo, bwswk tarik o Tripura Biswabidyaloi Kendriya Biswabidyaloi wngwi chalu wngkha? Mane Tripura ni Biswabidyaloi Kendriya Biswabidyaloi hinwi bwswk tarigo chalu wngkha hinkhe 2007 bisini July talni 2 tarik ni simi, 2 tarik ni simi chini Tripura ni je university abo Central University hinwi chalu khaijakha. Next question, bo Raja Umakanto Academy prochista khlaikha? Maharaja Birchandra Manikya. Maharaja Birchandra Manikya Tripura ni Umakanto Academy prochista khlaikha. Bo bisio Agartala o State Bank chalu wngkha? Puila chini Tripura o Agartala o State Bank bo bisio chalu wngkha hinkhe 1925 Ingreji bisio Tripura o State Bank chalu wngkha. Next tongo, bo bisio Agartala o post office chalu wngkha? 1875 Ingreji bisini 1 October. Next chwng nailai phinai. Bo bisio Agartala o adalot swnamjakha ba chalu wngkha? Adalot ba court, court swnamjakha hinkhe 1873 Ingreji bisio, 1873 Ingreji bisio Agartala o puila adalot swnamjago. Next question, bo bisio Agartala o Lokhi Narayan Mondir swnamjakha? 1918 Ingreji bisio. Tarpore bo bisio Benubon Bihar eba Buddha Mondir, Agartala ni je Buddha Mondir, abo swnamjakha hinkhe bo bisio 1946 bisio, 1946, 1946 bisio Agartala ni Benubon Bihar eba Buddha Mondir swnamjago. Next question, bo bisio Agartala o puila gari cholikha? Agartala o puila gari cholikha hinkhe 1920 Ingreji bisio. Tarpore bo rajani amolo Agartala o gari cholikha? Bo rajani amolo ba bo rajani amolni simi Agartala o puila gari choli hinkhe Radha Kishore Manikya ni amolo Agartala o puila gari cholio. Erpore Tripura Engineering College bo bisio chalu wng? Uttor, 1965 Ingreji bisini 15 August. 1965 Ingreji bisini 15 August o Tripura ni Engineering College chalu wngo. Bo bisio Tripura ni Engineering College eba NIT, NIT khlaijakha? 2007 Ingreji bisio. Next question. Tripura ni puila medical college bomo? Agartala ni Sorkari Medical College. Next question tongo, bo bisio Tripura o puila medical college Agartala Sorkari Medical College chalu khlaijakha? Tripura ni puila medical college no Agartala ni sorkari Government Medical College hinwi chalu khlaijakha 2005 bisio. Tarpore Tripura ni ditiyo eba ulnoi medical college bomo hinkha hinkhe Tripura ni Medical College and Doctor B R Ambedkar Memorial Teaching Hospital, jeta chwng tabuk Hapania o nukmani. Hinkha hinkhe next tongo, bo bisio Tripura Medical College and Doctor B R Ambedkar Memorial Teaching Hospital chalu wngkha. 2006 Ingreji bisio chini Doctor B R Ambedkar Memorial Teaching Hospital chalu wngkha. Next question, bo bisio Tripura o hukbar rwngnok kotor ba Krishi Mahavidyalaya, je Agriculture College, chini je swnamjakmani Tripura o bo bisio 2007 Ingreji bisio. Next tongo, Tripura hasteni puila somobaini bumung tamo? Tripura hasteni puila somobaini bumung tamo hinkha hinkhe Sosti Somiti. Sosti Somiti wngkha Tripura hasteni puila somobai somitini bumung. Erpore chwng next question nainai. Tripura o bo bisio bo jagao puila somobai achaikha? 1949 Ingreji bisio Kanchanpur o Sosti Somiti hinwi je Kanchan Prabha Devi swnamlangmani, obono Somobai Somiti, Sosti Somiti hinjago. Abo achaikha 1949 Ingreji bisi Kanchanpur o. Kanchanpur chwng saimano abo Kanchan Prabha Devi, Maharani Kanchan Prabha Devi ni mungwi bo swnamlangmani. Tarpore next question, rajyo o bwswk bolong tong? Eba Tripura rajyo o bwswk bolong tong? Hinkhe Tripura rajyo o 6,92,268 borgo kilometer bolong tongo. Next question, Tripura hasteni buisai kotor twma bomo? Mane Tripura hasteni jotoni sai kotor twimani mung tamo? Abo wngkha Gomoti, chwng jotoni sai mano Gomoti. Aboni yagulo Tripurani Jampui Hill tamoni bagwi mung pirjak? Tripurani Jampui Hill tamoni bagwi bumung pirjak eba bumung gwnang? Hinkhe komla bwthaini bagwi Jampui Hill mung pirjago. Haiphano tabuk tei chwng abono saimano komla tei Jampui kwrwikha, tabuk khe kuwai wngkha, kuwai. Hinkhe next question, Tripurani bo bwthai Bharat ha rwgwi mung pirjak? Anaros, anaros wngkha Tripurani emon ekta bwthai India famous wngwi tongo. Hinkhe next question, Tripurani bo manwi hayung rwgwi mung pirjak? Tripurani wa bai swnamjak yakni manwi hayung gwnangwi mung pirjago. Next question, Tripura o antorjatik ari bwswk lok? Tripura o antorjatik ari bwswk lok eba simana border bwswk lok hinkha khe 896 kilometer, 896 kilometer Tripurani antorjatik border ba international border logo. Okay, friends song, tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.